Якутия в мире. Мы рассказываем о якутянах, которые смогли расширить границы мира, живут и работают в разных странах и континентах, но не забывают о родных истоках. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ, кыра саастаах оҕолорго аналлаах сахалыы, нууччалыы кинигэлэр автордара Айталина Романова ыалдьыттыаҕа. Кини кыра оҕо сааһа Японияҕа ааспыта, онон бу биэриигэ Японияны күн тахсар дойдутун быыһын эмиэ сэгэтэн көрүөхпүт. Үтүө күнүнэн Айталина! Бастатан туран, биэриигэ кыттарга сөбүлэспиккэр махтанабыт. Оттон биллэрин курдук биһи биэриилэрбитигэр бэйэлэрин олохторунан-дьаһахтарынан, үлэлэринэн-хамнастарынан тас дойдулары кытта сибээстээх дьон ыалдьыттыыллар. Оттон билигин дойдугар да олордоргун оҕо сааһыҥ сорох кэмнэрэ Японияҕа аастаҕа дии. Дьэ оччотооҕу оҕо санаатынан Япония туһунан эн өйгөр-санааҕар туох өйдөбүл хаалбытай диэн ыйытыктан бу бүгүҥҥү биэриини саҕалыахпын баҕарабын. Үтүө күннээн күндү истээччилэр, Мин Японияҕа аҕам үлэтинэн 1993 сылтан 2000 сылга дылы олорбуппут. Онно дьыссаакка, онно оскуола иккис кылааһын бүтэрбитим. Онно балтым төрөөбүтэ. Аны Япония, конечно, үчүгэйдик өйбөр хаалбыта. Наһаа улахан, сырдык, ынырык элбэх оонньуурдаах, маҕаһыыннаах, ынырык элбэх кафелаах, рестораннаах, киһи бөҕөлөөх. Дьоннор даҕаны үчүгэйдик бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннаһаллар, ынырык оннук воспитанныйдар, игин этикет иһин бөҕөтүн тутуһаллар. Ол иһин мин үчүгэйдик саныыбын, олох ахтабын, ону наһаа Японияҕа барыахпын баҕарабын билигин кэргэмминээн, оҕолорбунаан аһаа бары баран мин улааппыт сирбин көрдөрүөхпүн баҕарабын, дьыссааппын, оскуолабын иһин барытын оннук кэрийиэхпин баҕарабын. Талина, оттон билигин бэйэҥ тугунан дьарыктанаҕыный уонна дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсии түһэргэр көрдөһөбүн. Мин билигин суруйааччыбын. Оҕолорго аналлаах икки кинигэ былырыын таһаартарбытым. Бастакы кинигэм «Муукуй» диэн саха ынаҕын туһунан биир күннээҕи олоҕо. Аһаа, ол саамай эһээхэччилэргэ. Нултан үс саастарыгар дылы оннук боростуой уруһуйдаах, аҕыйах тыллаах, оннук минималистичный кинигэ. Вот иккис кинигэм былаан Лирея, волшебный дар и новый мир диэн айар издательствоны кытта оҥорбуппут, суруйбуппут. Ол былаана кыыс туһунан. Кыыс тохха омук дойдутугар баран ити бэйэтин ылынаргар үөрэнэр диэн кинигэ. Өссө мин бэйэм статьялары суруйабын, кэпсээннэри суруйабын, заказ иһин баар буоллаҕына ити копирайтинг индиэби курдук да. Онно бэйэм түөрт оҕолоохпун. Кэргэним университетка учуонай генетик. Аһаа улахан кыыспыт уон түөртээх, онтон сэттэлээх уоллаахпын, биэһин туолаары сылдьар кыыстаахпыт, онно саамай кырачааммыт биир саастаах элбэх-элбэх киһи буолан олоробут. Дьэ кырдьык, дьиэ оҕо түбүгүттэн ордон айар үлэннэн кытта дьарыктанар эбиккин. Оттон билигин эмиэ Япониябытыгар эргиллэн кэллэххэ манныгы ыйытаары гынабын. Оттон японецтар күннээҕи олохторугар, бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннарыгар төрүт үгэстэрин ыһыктыбакка олорон норуоттар буоллахтара дии. Кэлин элбэх сыл ааспытын кэннэ анааран көрдөххүнэ, сахалары кытта туох эмэ майгыннаһар өрүттээхтэр дии саныыгын дуо? Дьоппуоннар буоллаҕына бэйэлэрин үгэстэрин олох тутуһан олорор дьоннор. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин сыһыаннарыгар эн ол олус көстөр дии саныыбын. Холобура, этикет олох тутуһуллар, правила поведения да нууччалыы эттэххинэ, ол ону олох кэһиэ уһуохтааххын, бэйэ-бэйэҕин убаастыахтааххын, атын дьоннор дистанцияларын да тутуһуохтааххын, наһаа мээнэ чугаһаабаккын, там атын киһини тыыппаккын, индия курдук быраабыла бөҕөлөөхтөр. Ону мин наоборот үчүгэй дии саныыбын. Киһи все-таки обществоҕа олорор буоллахпыт дии элбэх киһи быыһыгар. Ону оннук быраабыла баар буоллаҕына киһи бэйэтин туттунарга хайдах туттарга-хаптарга үөрэнэр дии. Ол эмиэ мин туһалаах дии саныыбын. Бэйэ-бэйэлэрин убаастыырга игин үөрэтэллэр. Аны сахалары кытта майгынныыр өрүттэрэ диэн буоллаҕына, ото сахалар биһи азиаттар курдук тоҥ-хоҕус дьоннор буоллахпыт дии. Бэйэбит эмоциябытын улаханнык көрдөрбүппүт, тугу саныырбытын аһаҕастык эппэппит иһин ол онон эмиэ майгыннаһабыт. Онно саамай дьиктитэ диэн тылбытыгар баар сөп. Холобура, дьоппуон тыла уонна саха тыла грамматиката майгынныыр. Биир предложениеҕа ити тыл чаастара хайдах турара майгынныыр. Настроение предложения. Айталина, то японецтары нууччалыы эттэххэ, киһи чувствотын сүрдээҕин харыстыыр дьон диэн суруйаллар. Дьэ, аккаастаары да туран киһиэхэ суох диэн быһа хоруй эппэттэр. Аны кырдьаҕастарыгар олус эмиэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаллар. Дьэ, бу туһунан эн тугу кэпсиэҥ этэй? Аа, наһаа үчүгэй ыйытыы биэрдигит. Аһаа, олох ити буоллаҕына бобуллар. Конкретно олох суох эн дьиэ оһохтооххун кэпсэтэр киһиэхэ да ити буоллаҕына убаастабыла суох буолар эн культура культурата суох киһи буолаҕын. Аһаа, ол иһин нет диэбэккэҕин хайдах эрэ оннук ой кыайан табыллыбат, тоҕо диэтэххинэ ин диэбит курдук аккаастаныахтааххын сөп. Ол буоллаҕына эмиэ кинилэр иитиилэрэ, этикеттара айан буоллаҕа дии. Мин ол ону манна Россияҕа Дьокуускайга төптөрү төннөн баран наһаа ыарырҕаппытым. Наһаа атын менталитеттаах буоллахпыт дии. Мин үс сааспыттан уоммар дылы Япония олордоҕум. Онно куоракка Дьокуускайга кэлэн баран наһаа сөхпүтүм. Эрэ бары наһаа атын баҕайылар, бары боростуой баҕайылар, олох кэлэ-кэлэ тыытыахтарын дөһөөп олох куустуһаллар индия курдук наһаа бастаан сөҕөр этим, дьиибэргиир этим. Аһаа, уонна конкретно хоох эйин диэтэхтэринэ ханна эрэ дьиктибай буолар. Хаттах ону резкай баай, жесткай баайдык иин диэбит курдук. Аны мин бу олох улаатан бараммын биирдэ инник суох диэхпин сөп буолбутум. И то хайда эрэ маннык дьоннор туох дииллэрий нууччалыы эттэххинэ оправдание курдук хайыылар истэллэр этэ. Мин кэпсиир буоллаҕым дьэ тоҕо суох диирбин да аһаа кыаллыбат эйин дьэн тоҕо диэтэр там ну там биримим суох эйин диэки курдук ону тоҕо оправдывайся гынаҕыный диэччилэр. Ону оннук буолбатах буоллаҕа дии просто мин үөрүйэҕэ суох буоллаҕым дии. Дьэ билигин суох диэхпин сөп. Вот ол онон эмиэ туспа эрэй диэбиккэ дылы Япония улааппыт киһиэхэ. Оннук иһин элбэх баар миэхэ, конечно, ол дьоннорго кыайан чугаһаабат этим. Ону билиҥээҥҥэ дылы харахпын олох маны көннөрү көрөн баран олорор ийэм буоллахтарын долгуйан хаалабын, ыксаан хаалабын. Олох сөбүлээбэппин. Дьоппуннар прям маннык хараххын иһин көрбөттөр. Аһаа, оннук пристальный олох. Вот оннук эмиэ уустуктардаах, конечно. Кырдьаҕастарга ытыктабыллаахтык сыһыаннаһаллар, ол Азия дойдуларыгар барытыгар баар. Аһаа, ону бэйэ-бэйэлэригэр даҕаны эмиэ ытыктабыллаахтык сыһыаннаһатыллар. Аһаа, поклоннуллар бэйэ-бэйэлэригэр дии. Аһаа, ол эмиэ туох убаастабылларын иһин көрдөрөр буоллахтара дии. Японияҕа оҕону кыра эрдэхтэриттэн сүрдээх эппиэтинэстээх буолар диэтэллэр. Ол уһуйаан да, оскуола да саастаах оҕолорго барыларыгар көстөр эбит. Холобур, оскуола оҕолоро аһаан баран иһиттэри, муосталарын тута сууйан-сотон кэбиһэллэр. Дьэ, Японияҕа оҕону дьиэ кэргэҥҥэ уонна оскуолаҕа иитии туһунан радионы истээччилэр сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Ити оҕолор бээлэрэ иһит ну, остуол тардаллар, дежурнайдар бааллар, кылаас суойаллар диэн наһаа сөхпүттэрэ. Сөҕөллөр этэ. Мин санаабар ити саамай сөптөөх иитииһэ. Тоҕо диэтэр оҕо бэйэтин көрүнэргэр үөрэниэхтээх буоллаҕа дии. Ону оскуолаҕа ол ону эмиэ үөрэтэллэрэ саамай сөп дии саныыбын. Холобура, биһи садикка тиис суунарга үөрэнэр этибит. Хас биирдии оҕо зубной щеткалаах кэлэр этэ. Онтук эрэ маннык красителинэн сайханар этибит сөп. Ону тииһин кирдээх буоллаҕына, ол тииһин налета кытаран көстөр этэ. Ону сиэркилэҕэ көрүнэ-көрүнэ оннук ыраастыыр этибит. Наһаа үчүгэй буолбатах да ол. Тоҕо биһиэхэ оннук үөрэппэттэр эбитэ буоллар, кыратык өйдөөбөппүн диэбиккэ дылы. Оннук курдук кыра-кыралаан илии суунарга үчүгэйдик үөрэтэллэр. Хас биирдии оҕо оннук улахан-улахан раковиналаахтар, ону бары туран эрэ илии суунабыт, сырай суунабыт. Онон даже инник кыра бээҕин көрүнэргэр наадалаах навыктарын да аһаа ол оннук үөрэтэллэр. Оскуолаҕа эмиэ хас биирдии оҕо бэйэтэ аатын маннык аата суоллаах оннук туохтаах тэрээпкэ оҥостоон аһаа аатын суруктаах иһин обязательно эйиэнэ индия курдук. Ол онон генеральный уборкалыыр этибит, дежурнайдар буолар этибит, аһаа олох по очереди четко олох эрдэттэн план бөҕө, аат суол иһин барыта биллэр. Ону оскуола уруоктарын эрдэттэн олох биллэллэр этэ, ынырык чуолкай этэ, ону эмиэ өһөбүлүүр аҕай этим. Дьоппоннор уопсайынан наһаа инник чуолкайдар, ынырык точнайдар. Ол онтукайбын, конечно, суохтаабытым мин. Манна Дьокуускайга кэлэн баран туох да биллибэт, ким ханна барара, ким ханна кэлэрэ холобура биһи оскуолабытыгар да. Аны уруок буолбат дии көрдүм. Сохпут ханна ону буолуон сөбүй диэн. Инник оҕону эппиэтинэскэ үөрэтэллэр. Ону эмиэ сөбүлүүр аҕай этим. Дьик бу биһи үөрэхпит систематыгар киһи ылынар түгэннэрэ арааһа аҕыйаҕа суохтар быһыылаах. Дьэ билигин Айталина маннык боппуруоһу ыйытаары гынабын. Оттон бары билэрбитинэн Япония дьоно уһун үйэлээхтэринэн биллэллэр. Манна аһылык оруола улахан буоллаҕа дии. Дьэ онно олорон ордук туох аһылыгы сөбүлүүр этигитий? Уопсайынан Японияҕа аһылык хаачыстыбатын туһунан тугу этиэҥ этэй? То, конечно, Японияҕа ас эрэ буолбакка, ол климаттара сымнаҕас буоллаҕа дии биһиэннээҕэр. Сайыннара итии уһун, ас бөҕөтө үүнэр да, овощи, фрукты. Аны кыһыннара сымнаҕас, эйин буолан, конечно, быдан комфортнай буоллаҕа дии, ол иһин уһун үйэлээхтэр онно элбэхтэр дии саныыбын. Климат эмиэ экология эйин барыта быһаарар буоллаҕа дии. Биһиэнин курдук буолбатах, конечно, биһи сахалар ыарахан баай климаттаах сиргэ олорор буоллахпыт дии. А так астара наһаа үчүгэй, дьоппуоннар мин эппитим курдук чуолкайдар, чуоткайдар, ону качествоҕа айаннаргын болҕомто уураллар. Кинилэр барытын качественно оҥоро сатыыллар. Иһин биир ол бэйэлэрин ол убаастабыллара дуу, туохтара дуу наһаа кыһаллаллар. Аһаа, үчүгэй качестволааҕы айаннар оҥоро сатыыллар, атыылыы сатыыллар. Билигин астара ынырык үчүгэй буолааччы. Дьонтон ханнык баҕарар киһиэхэ олоҕор буолбут улахан түгэн туох да суола-ииһэ суох хаалбат. Дьонто Айталина, эн олоххор бу Япония ханан эмит сабыдыаллаата дии саныыгын дуо? Сабыдыала улахан буоллаҕа дии. Холобура, Японияҕа оскуолаҕа күн аайы дневник суруйтараллар этэ. Күн аайы тугу гыммыккын суруйуохтааххын бастакы кылааска. Ол буоллаҕына эмиэ плананаргын үөрэтэр дии саныыбын. Холобура, биһи оҕолору кытта зоннаһан баран хас эрэ чааска көрсөбүт иин диэн планнанар этибит. Оҕо оҕо бөҕө кружок бөҕөтүгэр сылдьар, ону бириэмэни игин ити былааннанарга үөрэтэр дии саныыбын. Сайын биир ый сынньанар этибит быһыылаах, онно сибэкки олордуохтаах этибит, онно эбиһээтинэ күн аайы ону записьтыахтаах этибит. Эмиэ эппиэтинэскэ үөрэтэр иһин буоллаҕа дии. Бары оҥороллор, ол иһин эн эмиэ оҥороҕун. Ким даҕаны оҥорбот иһин диэн суох, оҥорбот оҕо иһин диэн суох этэ. Эбиһээт оҥоруохтааххын. Ол иһин мин билиҥээҥҥэ дылы ити барыта четко яснайым буоларын сөбүлүүбүн. Вот, онно ол бириэмэни планнырга аха Япония хайаабыта буолуо, сабыдыала буолуо дии саныыбын. Атын дойдуга олорбут им буолан, атын дьоннор баалларын билэбин. Онон уратылаахпын дуу дии соторутааҕыта санаабытым сөп. Хата эрэ сир улахан диэн атын омуктар бааллар, атын культуралаахтар да үгэстээхтэр бээлэрэ туспа дьоннор иин диэн хата эрэ оннук быдан убаастыыбын дуу, хайдах дуу аһаа оннук сыһыаннаһабын. Иһин бир элбэх дойдуну кэрийбит киһи хата эрэ оннук атын буолар эбит. Аһаа элбэҕи көрбүт киһи. Айталина, билигин бу айар үлэм туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Бэйэҥ элбэх оҕолоох ыал ийэтэҕин уонна кыра саастаах оҕолорго кинигэ суруйуутунан дьарыктанаҕын. Үлэҥ бу өттүн туһунан сырдатыаҥ дуо? Оттон мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн суруйарбын сөбүлүүбүн. Ити кэпсээбитим курдук дневниктартан саҕалаан, ити хоһоон айар буолбутум, онтон бэйэм фантазиялаах поэтим сөп. Ону маны айарбын сөбүлүүр этим. Эбэһэбэриин ону маны кэпсиир этим Япония оннук куһаҕан маннык куһаҕан иин диэти Дьокуускайга хаалаарыбын эбээбин наһаа ахтар этим кыра сылдьан ону хаалларбаттар этэ конечно аһаа биһи кэргэмминээн баҕаран туран элбэх оҕоломмуппут онно оҕолорбунаан эмиэ бэйэбит күлүүлээх кэпсээннэри айабыт, бэйэ-бэйэбитигэр кэпсиибит, иин оннук чөбөтүк ону-маны кэпсэтэбит. Дьиҥнээхтии инник суруйааччы курдук суруйуохпун баҕарабын диэн баҕа санаам 2018-ка онно мин манна куоракка баар эмиэ кинигэ суруйар кыргыттары кытта билсибитим. Кинилэр писательские курсы диэн ыыталлар этэ. Кинилэри кытта алтыһан, кэпсэтэн, ити бастакы кинигэбин ити мукуйбун суруйбутум. Оҕолорбор диэн эмиэ. Тоҕо диэтэр, мин көрдөхпүнэ, манаан кинигэлэр үчүгэйдэр, конечно. Гынан баран, наһаа яркайдар. Холобура, мин оҕолорум кинигэлэрэ, эһээхэ дьон көрөр кинигэлэрэ барыта омуктуу тыллаахтар. Онно стиллэрэ, уруһуйдара эн олох атын буоллаҕа дии быдан сымнаҕас, олох яркайа суох, маны постельнай өҥнөрдөөх, эн аһа ону быдан сэргиир курдуктар этэ. Маннык яркай, пестрый уруһуйдартааҕар. Оннук кинигэ тиийбэт эбит дии санаабытым. Ону суруйбутум. Аны биир сыл ол издательство сыппыта, аны кыайан таһаарбаккалар, ону чылаатна диэн ол кинилэртэн төптөрү ылан, икки сылы быһа бэйэм таһаартара сатаан, икки сыл ааспытын кэннэ үчүгэй биһиэхэ сөп түбэһэр туох типография булбуппут. Аны ол типографиялар эмиэ туспа история, тоҕо диэтэр оҕо кинигэтэ аны картоннай туохтаах материаллаах сөп кытаанах. Ол оннук олох аҕыйах. типография оҥорор. Ол иһин ити уһатан-уһатан икки сылы быһа тухары таһаартарбыппыт. Бэйэм ити айарбын, иһин сөбүлүүр иһин буоламмын буолуо. Тоҕо оҕолорго диэн ыйытар буоллаххытына, мин наһаа сөбүлүүбүн оҕолору. Кэпсэтэрбин, кинилэр улааталларын көрөрбүн, бэйэлэрэ көрүүлээхтэр, наһаа ураты баҕайылар. Туохтан да улахан дьоннор курдук кыбыстыбакка, ханна эрэ оннук хааччахтамматах дьоннор буоллахтара дии. Ол иһин астынабын ахай оҕолортон. Айталина, арааһа кинигэҥ бастакы ааҕааччылара бэйэҥ оҕолоруҥ буолуохтара. Дьэ кыра оҕону кинигэни таптыырга хайдах үөрэтиэххэ сөбүн туһунан радионы истээччилэри кытта бэйэҥ санааҕын үллэстэргэр көрдөһөбүн. Улахан кыыспыт 14 саастаах. Онно мин кинилиин эмиэ төрүөҕүттэн ыла да почти алта ыйдарыттан оҕолорго кинигэ көрдөрөн саҕалыыбын. Көрөбүт, ааҕабыт. Ото бастаан иһин бир мээнэ оҕус буолар. Хартыыналарын көрөбүт, Все-таки кинигэ ааҕыыта диэн мааманы кытта кэпсэтии буолар буоллаҕа дии. Оҕоҕо болҕомто уураҕын, киниэхэ кинигэ кэпсиигин, эбэһээтинэ ол текстын ааҕыахтаахпын диэн буолбакка, хайдах эрэ оннук оонньуу курдук уруһуйун ырытыаххытын сөп. Ынах турар, инде ыт, куоска хайыырый, инньэ хайда өҥнөөҕүн, иһин кэпсэтэҕин. Оҕо улаатан истэҕин аайы кинигэ арааһа эмиэ элбиир, ону оҕо ханнык кинигэни интэриэһиргиирин бэйэтэ талан эн эмиэ ааҕаҕын, иһин холобура биһи оҕолорбутун оннук иитэбит, биһи киэһэ аайы утуйуохтарын иннинэ кинигэ ааҕабыт. Уолбар, сэттэлээх уолбар, онно түөртээх кыра кыыспытыгар, улахан кыыспытыгар эмиэ оннук гынар этибит, киэһэ аайы кинигэ ааҕар этибит. Оннук гынан кинигэҕэ сыһыарбыппыт буолуо. Холобура, ол улахан кыыспытын кытта Тобуруокап хоһооннорун ыйын ааҕан киһи наһаа элбэх хоһоон билэр этэ. Ол буоллаҕына туох буоллаҕа дии, эмиэ память да, аһаа сайдыыта. Онно биһиги маҕаһыыҥҥа сылдьабыт, кинигэ маҕаһыыныгар, библиотекаҕа имбиир кинигэ эйгэтигэр айыбыт сыһыара сатыыбын. Аһаа, тоҕо диэтэр мин бэйэм наһаа сөбүлүүбүн библиотека сылдьарбын. Бэйэм сөбүлүүр буоламмын оннук соһор буоллаҕым дии. Бары ол түөрт оҕобун соһобун, эһээхиччэбин эмиэ ону оннук сылдьабыт. Ону бары сөҕөллөр, ону хайахпыт үөрүйэх дьоннор буоллахпыт диэн. Онно ол гаджеты бобор иин диэн биһиэхэ оһох. Аһаа, биһиги ол гаджеттары куһаан иин диэбэппит. Гынан баран гаджетынан туттар бириэмэлээхтэр. Холобура, улахан кыыспыт ол социальнай сетьтэргэр үс час олоруоҕун сөп. Тоҕо диэтэр кини оскуолаҕа үөрэнэр буоллаҕа дии, дьиэҕэ үлэтин оҥоруохтаах. Онно кыралар эмиэ күнү быһа там YouTube иин көрбөттөр. Телефоннара оһох. Аһаа уолбутугар ити бастакы кылааска бардаҕына биэриэхтээхпит, онтукайын наһаа кэтэһэр. Онно иһин биир онно родительский контроль оҥорон баран биэриэхпит уолбутугар. Иһин биир ол наада, тоҕо диэтэр оҕо билбэт, тоҕо ол куһааннык дьайарын да миитигэр. Күнү быһа гаджет көрөр туох куһааннааҕын иһин оҕо билбэт, иһин биир нервнай системата наһаа перевозбуждайся гынар буоллаҕа дии. Чэркэйэн хаалар, ону хатан уоскуйбаттар, инньэ ол иһин ону төрөппүт көрүөҕүн наада дии саныыбын. Холобура, биһи Баскыһыанньа аайы туохтаахпыт, быраабылалаахпыт диэн без телефона диэн. Ким даҕаны аны телефону мыҥаан баран олорбот. Төрөппүттэр даҕаны, оҕолор даҕаны. Ол оннук семейный быраабылаҕа бары тэҥмит. Оччоҕуна оҕо иһин хайыр наһаа аны конючи гымматтар иһин кыыһырбаттар иһин уже үөрүйэхпит. Бүгүн баскыһыанньа диибит. Оччоҕо аа диэн без телефона иһин дииллэр. Сөбүлэһэллэр. Дьэ кырдьык маннык элбэх омук тылын билэр дьиэ кэргэн төрөөбүт тылгытын өрө тута сылдьаргыт истэргэ сүрдээх үчүгэй. Уонна оттон биэриибит бүтүүтүгэр айар үлэҕэр инники былааннаргын сэгэтэн этиэххин сөп дуо? Былааммыт элбэх. Тохчуларый доруобуйа хааччахтаах оҕолорго дииллэр дуу, ити ОВЗ-лаах кыыс оҕо туһунан Аһаа, коляскаҕа олорор кыыс туһунан хатан хаампат. Аһаа, мин ол теманы инклюзия игин ити теманы наһаа сэргиибин. Тоҕо диэтэр биһи улахан кыыспыт атаҕа ыалдьар ДЦП-лаах. Гынан баран туох умственно сохранна игин аны ол теманы сайыннарыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэр Россияҕа ол тема улаханнык сайдыбатах. Оннук оҕолор бааллар. Диагноз бөҕө элбэх. Ону ол туһунан кэпсиэххэ наада, оҕолор билиэхтэрин наада, туораппатыннар диэн да. Син биир оҕолор буоллахтара дии. Син биир дьоннор, син биир улааталлар, син биир үлэлэниэхтэрин, иһин хайдах эрэ олоруохтарын иһин наада буоллаҕа дии. Ол туһунан кэпсиэххэ наада дии саныыбын. Оннук кыыс туһунан оҕолорго кинигэ суруйа сылдьабын. Онно ити ОВЗ-лаах оҕолордоох ийэлэр тустарынан улахан дьоннорго кинигэ суруйа сылдьабын сөп. Книга помощник диибин. Мин наһаа хайыыбын, сөҕөбүн маамалары. Ону манна сылдьарбыт элбэх буолбалыыһаларга, реабилитационнайдарга, ону кинилэр остуоруйаларын иһиттэхпинэ, айуу вообще наһаа да күүстээх чүөчэлэр диибин. Наһаа да олох оҕолорун таптаан, ынырыктык кыһаллаан атахтарыгар туруораллар олох. Аутизм да буоллун, тугоухость буоллун, үчүгэй ынырык күүстээх маамалар бааллар. Ону ол туһунан эмиэ дьоннор аахтыннар, биллиннэр диэн баҕарабын. Хайдах күүстээх буоларга, хайдах санааҕын түһэрбэккэ инники барыахха наада диэн темалаах. Ол ол иһин инник книга помощник диибин. Айталинаҕа дьэ көрдөһүүбүтүн ылынан биэриигэ кыттыбыккар махтанабыт. Уонна дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн доруобуйаны, айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна үгэс быһыытынан истээччилэргэ бэйэҥ санааҕын, баҕа санааҕын тиэрдэргэр көрдөһөбүн. Баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, күүстээх санааны, тапталы, баҕа санааҕыт туоллун, үлэҕитигэр ситиһиини, санаабыккыт табыллан истин. Радионы истээччилэргэ санатабын, бүгүҥҥү биэриибитигэр элбэх оҕолоох эдэр ийэ, кыра саастаах оҕолорго анаан сахалыы, нууччалыы кинигэлэри суруйар, кыра оҕо сааһын Японияҕа атаарбыт Айталина Романова кыттыыны ылла. Биэриини бэлэмнээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла.